fáilteach a rísting ag na fís an cárteachta de chlór na Ghael. Tású an go se beú go chuineán go maith sláán na sábhailte Somália. I ngé hí na dinosaurs ag. Tású an go hangis a sindí a dionga a chunneoch tá mo gan elephant dionga. Ach elephant ed chárta. Well cinn se be seo. Se dintas beú, písa go glisreach, súla bréige agus cúpa gramáin. Agus mat se be gera is féidirlí a chuid ag duine cinn agus teachtarcht a chuid tuiste. Fanlóm agus dungmucha. Tastó, á fís a chárta le dána difriúil, susúr, glú, súla bréige, balún, glisreach, slám gramóna, agus peanlúí na marcóid. Chéad chéan. Fá ceann go na cartláid dáte agus lúb ina á lea mar seo. Nis sinní an cárta maidera. Nis an cartláid dáteile ceann buí a tamsa seo. Tá muid a gáil áchlóis an elephant a háirnset. Cro ar I gcuaise tá a gceist. Cosú le crí ach ní bailach go crí atá am. Inis tá mo go le leabhar amach leis a susúr. Má tá si be gera go méid an nachrá mar a ggéana is féidir an ceanna dhearsp amach a úsáid mar timplé de seo. In áit I bheith a háirnt agus a bheith rudbag difriúil. Ní gá bach a úsáid mar timplé agus tarna háart líne mar sin agus inis gar mu amach an croseo. Breanú an áchlóis ar I gcuaise na tá sé de gearr amach agaí. Nis leis I céim seo dhéanamh, tá mo tuairteáis an balún na súla bréige agus an glú. Chur rudbeg glú a lár chárta mar seo. Agus fáin balún agus brún nuas an glú agus go bhhain ó sé socaid. Inis, tá muid réad leis an áchlóis I gheamú gan elephant. Ar thíomh amháin, ar a taobh lámh deise be mo gáil an-chlóis a chud faoin balún mar seo. Mar sin iompá os cían an-chlóis chu rudbeg glú ar a glóis mar seo agus brú faoin balún an chlóis agus sin brú síos an chlóis ar an gárta mar seo. Agus thug mé déanamh gon glú stumú sin. Inis, fáin glú ríist agus chur spotta an áthíomh gan balún mar seo mar tá muid a gáil na súla ag dhéanamh ar sin ar an balún. Fá ceann an súla mar sin agus brú nuas ar an glú an súil. A ríist tógfar sé thart déanamh nó cearúide go mbeidh sé banán ón cárta a glúiseacht mar gheall go bhfuil an glú cnamh flach.
Agus an glún is si trúmú ar na súla, Ceardaíocht le Pádraig agus an glisreach. Tá má gáil cruiche úsáid inniu, mar tá on gheamán eile agus is féidir a tinúsáid. Má gáil a teoch I gheamú hí saníocht ar seo in an Cárta, ach is féidir líb hain a dhéanamh ar bhealach a smíondaí. Mar sin, go béidir it. Nis an glisreach, fá rud beag gon glú béidir, agus chud strícaí béidir beaga timpeall an Cárta, agus is sin chud rud beag gon glisreach an nuas ar an nglú an gheamú siad, agus brúnós le Mhéara ar an nglú an gheamú siad. Agus fágá le cúpnúmad go dtrimó an glú. Agus inis siad an Cárta dinta gaith. Ní gá íbe sin ach teachtarcht is scríb tuiste le lár a Cárta. Is féidir le grá ó na rud éigin ar a gcuisin na scríbán. Tásúm gur hainge an tionscnamh seo líbinne agus boligh isteach ríiste máireach agus bei tionscnamh eile an